Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün aprelniñ doquzı, salı künü. Donetsk vilâyetiniñ Zaytsevo qasabası yanında bellisiz patlayıcı teçhizat patlağanından sebep bir ukrain pirotehnigi elâk oldı, daa eki yaralandı. Fevqulâde vaqialar devlet hızmeti bildirgenine köre, saba Severskiy Donetsk-Donbass tulumba stantsiyasınıñ suv ağı yanında arbiyler taqımı Boz mıntaqasınıñ minasızlaştırıluvırınen oğraşa edi. Yaralanğan arbiylerni qurtarıcılar tahliye etti. Olıp keçken vaqialarnıñ sebepleri ögrenile. Bugün Donbassta duşman dört kere ateş açtı. Ateşke tutuv Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâdan alıp barıldı. Mudafaa nazirliginiñ bildirgenine köre, Ukraina arbiyleri arasında elâk olğanlar yoq, rus işğalcileriniñ areketine Ukraina arbiyleri cevap berdi. Vorojıy vogon fiksuvavsâ dviçi. Zolote dört meskün yerde ve Katerinovka ve Pavlopil yanında duşman eki kere ateş açtı. Episi olar ağır mina toplarından 23 mayın atıldı. Bundan ğayrı ateş piyade arbiy maşnasından ve avtomatik granataatqıçlardan alıp barıldı. Nyü-Yorkta Ukrain müzeyinde 20 asırnıñ başındaki azatlıq oğrundaki küreşiniñ yüz yıllığına bağışlanğan sergi açıldı. Ukraina tarihınıñ müim devrine bağışlanğan eksponatlarını Ukraina, Amerika Birleşken Devletleri, Poloniya ve İsveçre müzeyleri, kitaphaneleri ve arhivler berdi. Amerika Birleşken Devletlerindeki Ukraina elçiligi öz Facebook saifesinde Bildirgenine köre, bazı eksponatlar keniş halq kütlevisi içün ilk sefer kösterile. Serginiñ ekspozitsiyasında o devirden qalğan vesiqalarnıñ asıl nushaları, diplomatik yazışuv ve diger artefaktlar taqdim etilgen. Olarnıñ arasında 1919 senesi Vaşingtonda Ukraina Halqara Cumhuriyetiniñ diplomatik missiyası yerleşken binanıñ fotoresimi bar. Sergi sentâbrniñ 29-na qadar çalışacaq. Stadion deseñiz, stadion olsun, amma studiya vaqtına zararsız olmaq kerek. Merkeziy saylav komissiyası cemaat televizionı ile beraberlikte prezident saylavlarınıñ ekinci turu arfesinde resmiy munaqaşalar ötkerilüviniñ tertibini añlattı. Olar bildirdiler ki, namzetler Olimpiyskiy milliy sport kompleksi meydanında körüşe bileler, amma bu tedbir munaqaşalar degil de, ayrı bir şou kibi sayılacaq. Ücreti saylav kampaniya parasına tölenecek ve Petro Poroşenko ve Volodımır Zelenskiy arasında añlaşmağa köre teşkil etilecek. Resmiy munaqaşalar ise namzetler kelgenine ya da kelmegenine baqmadan aprelniñ on doquzında Kyiv vaqtınen saat yigirmide cemaat televizionında ötkerilecek. Programma qanunğa munasip olacaq. Buña beñzegen munaqaşalarnıñ ötkerilüvinde dört esas printsip riayet etilmek kerek, birincisi, bu mustaqil kampaniya, olarnıñ keçirilüvi içün mesüliyetli olğan cemaat televizionımız bar, ekincisi, olar er kes içün açıq olmalı, bu, er kes olarnı köstere bile manasında, üçünci, qurulış, yani sual ve cevap içün ayırılğan vaqıt ve dörtünci, studiya salonında teşviqat timsaletleriniñ yoq oluvı. Yaşına, cınsına, tasiline ve yaşağan yerine köre ukrainler nasıl rey berdi? Bu aqta içtimaiyatçılar tarif etti, olar milliy ekzit-polnıñ soñ neticelerini aydınlattılar. Episi vilâyetlerden tahminen on doquz buçuq biñ insan soravdan keçti, ğarbiy Ukrainada birinci yerde Petro Poroşenko, qalğan yerlerde Volodımır Zelenskiy, bunıñ ile Zelenskiy on sekizden 29 yaşqa qadar saylayıcılar arasında da birinci oldı. Oña saylayıcılarnıñ 57 fayızı rey berdi, Yuliya Timoşenko ise eñ çoq köylerde rey aldı, 19%. Nınişni vıborı poki şço daleki vid. Şimdiki saylavlar aqılca saylavdan daa uzaqlar. Men soravlarnıñ malümatına esaslanam, belli bir namzet içün öz reyini bergen saylayıcılar namzetlerniñ programmasınen ne qadar tanış olğanını körmek mümkün. Poroşenkoğa kelgende, oña rey bergenlerniñ yarısı bile edi. Zelenskiyge rey bergenlerniñ tek on fayızı bile edi. Büyük Britaniya parlamentiniñ Cemiyetler palatası Brexitniñ başqa vaqıtqa qaldıruvını tasdıqladı. Vesiqağa köre, memleketniñ Avropa Birligi terkibinden çıqma müddetini memleketniñ baş naziri. Tereza Mey ilân etmek kerek. Soñra ise parlament tarafından qabul etilmek ve neticede Avropa Birligi tasdıqlamaq kerek. Bunı yapmaq içün tek bir kün bar, çünki endi yarın Brükselde Brexit meselesinde acele toplaşuv keçirilecek. Taraflar bir qararğa kelmegen taqdirde bu afta yerli vaqıtnen aqşam saat on birden soñ Büyük Britaniya endi Avropa Birligi azası olmaycaq. Ötmek aşay ve suv içe. İşğal etilgen Qırımda mahküm etilgen ukrain faali Volodımır Baluh aprelniñ dörtünde Rusiyeniñ Torjok şeerinde dörtünci koloniyanıñ ceza izolâtorına qapatıldı. Anda aprelniñ on doquzına qadar qalacaq. Bu aqta Volodımırnıñ tatası Nadejdağa cezahane müdiriyeti bildirdi, haber ete Qırım aq-uquq qoruyıcı gruppası. Ceza izolâtorında mabüslerni sert şartlarda tutıp, Tek ötmek ve suv bereler. Volodımır içün yollanma alınmadı, çünki ceza izolâtorında tutulğanlar içün körüşüv, aş ve urba kibi şeyler yasaq etile. Hatırlatamız ki, ukrain Rusiyeniñ Tver vilâyetindeki cezahanede martnıñ 29-ndan berli buluna. Amerika Birleşken Devletleri Devlet departamenti jurnalist Camal Haşkadji öldürüvinden qabaatlanılğan Saud Arabistannıñ 16 vatandaşına memleketke kirmesini yasaq etti. Bu cedvelde Saud Al-Kahtani şahzadeniñ haber vastaları baş mesleatçısı, Saud Arabistanı telükesizlik hızmeti hadimi, memleketniñ Qıral gvardiyasınıñ azası. The New York Times malümatına köre, bular episi şahzade Muhammed ben Salman emrisi ile başqa fikirde olğanlarnen küreşmek içün teşkil etilgen mahsus bir taqım azaları edi. Poloniyanıñ paytahtı Krakivde Şarq-Ğarp adlı ukrain teatriniñ halqara festivali başlandı. Festivalde Ukraina, Almaniya, Finlândiya, Ermenistan ve Poloniyadan birden On beş taqım iştirak etecek. Olar 16 farqlı spektakl kösterecek ve bunıñ seyircilerinen körüşüvler, taqdim tedbirleri ve sergiler olacaq. Tafsilâtlıca levhamızda. Yapma qar, tuman ve lirik nağmeler. Groteska Krakiv teatrınıñ sanasında Lviv taqımı. Olarnıñ çıqışından Şarq-Ğarp ukrain teatrınıñ festivali başlana. Salonda pek çoq adam, seyirciler tedbirden ayranda qaldı. Дуже glibokıy. Ğayet menli temaşa, pek begendim. Adamlarğa kerek olğannı, teren felsefeni körem. Bütün vaqıt añlayışsız şeyler peşindemiz. Spektaklden pek çoq hulâsalar çıqarasıñ. Te, şo tse yakbi diysno yakbi teatr. Bu teatr, er şey pek acayip, em qar, em yuncılar, pek tesirli. Festivalde Ukraina, Almaniya, Finlândiya, Ermenistan ve Poloniyadan on beş taqım iştirak ete. Olar Krakivniñ yedi teatrinde birden 16 spektakl kösterecekler. Teşkilâtçılarnıñ aytqanına köre, böyle kibi tedbirniñ esas maqsadı, Ukraina ve Poloniya arasında munasebetlerniñ pekitilüvi. Festival vaqtında aktörlar, rejissörlar öz arasında çoqça qonuşqanları içün tırışamız. İştirakçiler çıqışlarından, seyirciler baquvdan zevq alsınlar dep, elimizden kelgenini yapamız. Festival ilerilegenini ve neticede Ukraina-Poloniya munasebetleri pekitilgenini isteymiz. Festival jürisi ukrain ve leh rejissör ve aktörları, mahsus davet etilgen musafirler arasında ukrain yırcısı Oleh Skrıpka, salonda bulunğan seyircilernen beraberlikte Ukraina gimnini icra etip, festival iştirakçilerini hayırladı. Şçe ne vmerla Ukrainı ni slava, ni volâ, Şçe nam, bratâ ukraintsi, usmihnetsâ dolâ. Festival çerçivesinde spektaklden ğayrı sanatkârlarnen körüşüvler, taqdim tedbirleri ve Sergiler de ötkerilecek. Bu festival Poloniyada artıq altı kere keçirile. Bu sene aprelniñ on beşine qadar devam etecek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.